Mootichi baxantino roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoyi Itiyo Agape Maganu qaali xiinxallonni hananfoommo Daanieeli maxaafi aana assinanni hee'noommo xiinxallo techo tonnikki roso ha'neeti shinqoommohu. Sa'u lamalarano qummi assinummo'nente gede techo birxichi yaannohu Ingilizete afiinni from confession to consolation Amaaru afiinni ከኑዛዜ ወደ መጽናናት yaannoho። Sidaamu afiinnino aagintaawate sheshifatate widira yaanno birxicho afi'rino. Konni aana qummeessanke nabbambe xiinxallonke widira eankera albaanni Paaster Beyyene Barraasihu ledo huuccatto assi'neemmo Maganu kaa'lawonke gede. Baxantino roduuwa albano assineemmonte gede addi addi huuccatto galatuno noonke. Magano baalantewa galanteemmo. Mitte lame yinena baalantewaati galanteemmohu. Lubbote hee'rankera isi qaale xiinxallate afi'noommo kaayyora fayyimmankera baalante Maganu maassaminoha ikko. Techo addi assine huuccattote Maganu albaanni shiqinsheemmohu sa'u lamalarano assinoommo korona yinanni xibbi shiimare kalqete deerrinni huluullisawo deerra iillayi no. Muli barri giddo Itophiyahono mittu manchi wole gobba manchootina ikkirono Itophiyaho hakko xibbi amadaminoha anfo yinayita macciishshinoommo. Mannanke huluullisara dandawo, fayyimmano kisara dandaanno coyeti. Addinta huluullamme lowo geeshshano wodana xayirra woyim hedo amadama dihasiissawo. Kayinnilla Maganu albaanni hatteeno ha'ne huuccattote shinqeemmo. Paaster Leyo baalunku huucci'no. Abiraami, Yisaaqi, Yaaqoobi Magano bire hee'rattohu xaano noottohu albirano hee'ratto Maganu Magani gordonna gobba kalaqoottohu kalaqama baalu anni xa tenne saate ate su'ma woshshi'neemmo assoottonke assootira baalaho galaxxineemmohe. Ate huucci'ne su'makki woshshine saalfante degenninoommo. Atewa raarreemmo wote raarenke atewa iillitawo, hindiiddonke feyatto, illenke tenne la'noommo. Galatu atera iillohe. Su'makki woshshineemmohu mulla dikkino. Heeshshonke aana ati assitanna wolqakki angakki ateta illete la'noommo daafiraati. Techo geeshsha kaa'loottonkehu ateeti, albirano hexxonke ateeti. Mitte hige nafa albanke qaanfe dianfeemmo, ati noottokkiha. Xaa geeshsha assoottonke assootira baala gillete beetekiristiyaanenkera gobbankera assoottorira baalahonna assitanni noottorira baalaho galaxxineemmohe. Usurantewori tidhantawo gede huuccinummo, huuccattonke macciishshiteenna tidhantewo daafira galaxxineemmohe. Xaano wolootu usuru mine noorino halaalu Magani ati halaale fushshattora ate halaali garara huucci'neemmohe. Xiwantiyore hursattora huucci'neemmohe. Xa alame baalate dangoha konne xiwana koronaho yinayiha mannaho aqimate aleenni tinatira kayinni ati dandaattokki dino. Reyinoha kayisatto, hiiqqammoha sissatto, uwiyaha kayisatto, atera hoogamaheri dino. Ati ikkona yiteenna ikkaakkihu dino. Uurri yittoro dambaluno uurraa, bubbeno uurritaa. Konne xiwana, konne dambala ati uurri yaatto. Atewi qaalu fulara huucci'neemmo. Gobbankera keere aattora, gobbanke gashshitara egenno aattonsara, wodaninsara coyi'rattora huucci'neemmo. Manninkera mittimma aattora, sumuu yee mitteenni loosara ati wolqa aattora huucci'neemmo. Xa tenne saate atera sayinse uyineemmo. Qaalekki fanneemmote ate ayyaaninkeha wodana fanaa gede huucci'neemmo. Arrawonke, surrenke Qullaawa Ayyaani zayite buurattora huucci'neemmohe Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Ameen. Paaster Mootichu maassirohe. Baxantino roduuwa, xiinxallonke qummeessi noohu Daanieeli maxaafi giddooti. Hakka eankera albaanni konni koronu daafira harancho hedo Itiyo Agaappenni qixxeessinoommota teessubbanke aana Yuutiyubete, Telegiraametenna Feesbuukete teessubbanke aana afidhinannita qummi assate banxeemmo. Duuchu duduwi no, halaale ikkinohuno ikkeyo ikkihuno koronu daafira. Halaale coyi'rate daganke mereero aye coyino daanno woyite danchuno ikko bushu duduwu roorawo, kaphu roorawonna hembeelamme hakko duduwinni hayishshame ha'ra dihasiissawo. Assa hasiissawo qorowubba no, hakkii sa'ne kayinni reyo daggiyo yine hendara dihasiissawo. Maganu albaanni huuccattote shiqa, meessi widoonni assa hasiissawore assa hasiissawo. Mite mite hedo fayyimmate uurrinshubbayino addi addi teessubba afi'noommota shiqinshoommota la'inara macciishshitinara Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Albano assineemmonte gede qummeessanke Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinniiti nabbambeemmohu. Daanieeli honsenna tonaa honsete aana nooho. Ingilizete afii nabbawate widira hareemmo. Greetings, dear brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We'll continue our 10th lesson, which is mainly focused on chapter 9 in the book of Daniel. It is entitled From Confession to Consolation. Our memory verse is found in Daniel 9:19. I read from the New King James Version. O Lord, hear. O Lord, forgive. O Lord, listen and act. Don't delay for your own sake, my God, for your city and your people are called by your name. Brothers and sisters, as usual, this study continues in Sidama language, which is one of the languages in Ethiopia, but the same study is available in many sources in English. Hope Sabbath Schools, 3ABN, Amazing Facts, and several of them. In Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya, Hope Channel Ethiopia also has the same lessons, very interactive, and Yetinbit Kal Ministry, as well as Washington, D.C. Seventh-day Adventist Church, Ethiopian Seventh-day Adventist Church in Washington, D.C. also have Amharic materials. Brothers and sisters, we would like to encourage you all to pray about Corona that is becoming a global issue. So we also would like to inform you that we at Ethio Agape Bible Study and globally it is our prayer point, prayer request. We believe the Lord will intervene and soon life will become back to its normal status, God willing. Let us present all affected and all in stress associated with Corona. የተወደዳችሁ የእግዚአብሔር ልጆች እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔርን እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። የዛሬው ጥናታችን ዳንኤል ምዕራፍ 9 ላይ ያተኩራል። በጀመርነው ጥናት ደግሞ ትምህርት 10 ነው እና ከኑዛዜ ወደ መጽናናት የሚል ርዕስ አለው። የዛሬው መግቢያ ጥቅሳችን መታሰቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ዳንኤል ምዕራፍ 9 ቁጥር 19 ላይ ነው ያለው። በጌታ ስም አነባለሁ። አቤቱ ስማ፣ አቤቱ ይቅር በል፣ አቤቱ አድምጥና አድርግ። አምላኬ ሆይ ስምህ በከተማህና በሕዝብህ ላይ ተጠርቷልና ስለ ራስህ አትዘግይ ይላል። እንግዲህ በዚህ ላይ የተለያዩ ሀሳቦችን እያነሳን ከፓስተር በየነ ባራሳ ጋር ጊዜ የምንወስድ ይሆናል። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ ተመሳሳዩ ጥናት በተለያዩ ቋንቋዎች እና አቀራረቦች በድረገጽ ላይ ይገኛል። በአንዳንድ የቴሌቪዥን ጣቢያዎችም ጭምር ማለት ነው። እንግሊዝኛ ለምትወዱ ወይም በዛ መስማት ማየት ለምትፈልጉ Hope Sabbath School፣ እንደዚሁም Amazing Facts፣ 3ABN እና ሌሎች በርካታ ጣቢያዎች ላይ ዳንኤል Bible study on ዳንኤል ወይም Sabbath School ብላችሁ ብትፈልጉ ታገኛላችሁ። በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ እና ትግርኛ ደግሞ Hope Channel ኢትዮጵያ ቴሌቪዥንም በተለያዩ ማህበራዊ ሚዲያዎቹም እያቀረበ ይገኛል። የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት እና የዋሽንግተን ዲሲ ኢትዮጵያውያን አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን እንደዚሁ በአማርኛ ይህንን ጥናት ያቀርባሉ። እኛ በሲዳምኛ ነው በዋናነት የምናቀርበው። ጌታ ቢፈቅድ በተለያዩ የኢትዮጵያና የሌሎችም ሀገሮች ቋንቋዎች የማቅረብ ፍላጎቱ አለን። አቅሙ ያላችሁ፣ እድሉ ያላችሁ እባካችሁ አግኙን። አብረን እግዚአብሔርን ማገልገል እንወዳለን። ጌታ ባርካችሁ። Baxantino roduuwa, qummeessanke Sidaamu afiinni nabbambeemmo yannara iillinoommo. Maganu qaali Daanieeli 9ና 15 aana togo yawo. Mooticha macciishshi, Mooticha gatona yii, Mooticha macciishshi assino. Mooticha'ya, su'mikki katamikkinna dagakki aana woshshamewona umikkira yite keeshshitooti yaanno. Daanieeli togoo huuccatto assi'rara assinosihu maatiro tenne xiinxallonke aana assineemmoha ikkawo. Baxantino roduuwa, xaa geeshsha Daanieeli maxaafi giddo Maganu duucha coye rosiisayinna heeshshonke loosay dayinoti kullitaanke. Techono tonnikkite aana addi addi rosooti Maganu albaanni afi'neemmohu. Tini fooliishsho Daanieeli 9te fooliishsho huuccattote fooliishshooti. Maalalsiissawo huuccatto Daanieeli assinota la'neemmona. Tenne huuccatto giddo maa maa kayisi, maati huuccattote kakkayisiisihu yitaawota ፓስተር ሊዮ kayinseemmoha ikkawo. Paaster, wo'ma woyite ledonke nootto daafo atino Itiyo Agappe Maganu qaali xiinxallora bayira rodoo anna ikkite ledo soqqantayi nootto daafo Mootichu maassirohe. Umi xa'mo'ya ikkitaahu the centrality of God's word, Daanieeli heeshsho aana, Daanieeli huuccatto aana Maganu qaali mereedhiyota la'neemmona hanni haransite mayyaate Maganu qaali Daanieeli heeshsho giddo huuccatto giddo mereeroho no yineemmo woyite mayinni leellisha, Maganu qaali mayinni leellishankero haransite worattonke. Daanieeli huuccattote kayisihu maati? Anabbayo maxaafaati. Maganu qaale anabbawe masaalote maxaaffa giddo anabbayorichooti iso huucca gede assino. Daanieeli 9kki fooliishsho kiiro 1nna 2 la'neemmo wote Kaledaawiyaanete mangiste aana moohinohu Meedooni sirchinni widi ikkinohu Ashawuroosi beetti Daariyoosi Moohinkunni diru saihu gedensaanni ani Daanieeli Iyyerusalame diigantewi galagalte minanta barri mannu qafadamehu galagale higa barri iillewota afummo ya. Hakkoye afummo yaanno. Lamalawu diri goofiwota afummo ya. Mamiichi nafinohu yiniro Ermiyaasi lemiina onte tonaa mittenna tonaa lame, Ermiyaasi lemiina honse na tonne la'neemmo wote Ermiyaasi balaxe kulayi keeshshino. Israeelete ooso Ayihudootu qafadante Baabilooni hadhata kuliyo bunshensai bunshensa agura hoogguro wole maganna guwisidhe qarrissuro Magano shaa hoogguro qafadante hadhawota kuliyo balaxe kuliyo yaate. Ermiyaasi calla dikkino. Muse maxaaffa giddono no. Magano hajajama hoogguha ikkiro Israeelete ooso wolootu dagge gashshitaansata woy wole gobba hadhe qafadante hadhaata kuliyonsa Maganu. Na macciishshitukki gattiyo daafira diqafadantino hattee anabbawiyo. Xawona xa'mokki Maganu qaali mereerimaho Daanieeli heeshsho giddo mudukkoho waannarichooti yaate. Huuccattote nafa kayisinotihu Maganu qaaleeti. Ermiyaasi maxaafa nabbawa hoogoommero Ermiyaasi isira albiidiho yaate. Ermiyaasi masaalo maxaafa anabbawino, Muse maxaafa nabbawino layo yaate. Hakkiichinni Israeelete ooso lamalawo diro calla keeshshita tafino xa isi qafadame harihu Nugusu Nabukedanetsoori yannaatina lamalawo diro wo'ma keeshshino. Lamalawo diro goofi wote kuni kuni coyi hiittootikka? Lamalawo dirooti teeti masaalaano coyidhinohuna xa lamalawo diri goofihona miteekke Israeelete ooso bunshensa agurtinokki daafira Maganuno taaga uyinota hexxosi soorrakka yee waajje Maganunniwa huuccanna la'neemmo dagate daafira. Haranchunni Daanieeli gobba gashshaahu. Gobba gashshaahura yanna dino. Lowo manna hasaawisawo gobba gashshaa manchi. Lowore hedaa, lowore malaa, lowo gambo ofollaa yanna diafi'no. Kayinnilla Daanieeli Maganu qaale nabbawate yanna afi'no yaate. Yannasi giddonni fushshe Maganu qaale anabbawawo manchooti. Kunnaati Muse maxaaffanna masaalaanote maxaaffa lainohu. Hatte maxaaffa giddonniiti lamalawu diri Maganu Israeelete oosora uyinohu qafadante Israeelete ooso qafadantewa keeshshitawo yine kulloonnihu lamalawu diri goofinota afinohu maxaaffa laino daafiraati. Maati kawiichi la'neemmohu Maganu qaali nabbawambammora hasiisawo, la'nammora hasiisawo, Maganu qaali ledo yannanke sayinsammora hasiisawo. Maganu ille uyinonke la''aata nabbawa egenninoommore yaate. Wodanchaahano wodana uyinonke. Mayira Maganu qaale fantinoonni yee qarrisaankehuno dino. Yannano uyinonke, egennono uyinonke, maxaafano uyinonke. Miteekkine huwata hoongummoro huwachishaaha Maganunnita qaalo tiro kulaha Qullaawa Ayyaanano uyinonke. Mitturino isi ho'linonkeri dino. Kunni daafira dogammammora dihasiisanno. Xa mannu dogamino manna la'neemmo ikkiwa dogamino manna kaihu dogawo tiyo tenne yanna kiristaana Magano ammanino manna ka'uri dogga. Kunnirano Ameeni yaanno, ku'u sawaakichi daye kulaawoteno ameeni yaanno, koyeno anga ganaa, ko'ono anga gananna la'neemman yinine baala mayiraatikka yee xa'maakkihu mayiraati? Qaale egenna hoogino daafiraati. Maganu qaale egenniyokkiha ayino dogawo. Qaale egennirooti mannu Maganu qaale afirooti borreessamino togo yine xaanfoonni, togo yine borreessinoonni yaanni kulayi Sheexaane qeelawo. Hanni ati Maganu beettootiro konne kincho tima assi yee Sheexaanu Kiristoosiwa Kiristoosi xa'mite xaafamino borreessamino mannu buddeenu calla deerawo yee borreessamino. Mama Zadaagimi giddooti hakku xaafamino hakkoye borreessinoonni. Hanni xa umokki woro higge tugixa. Ate daafira sokkaano soye gatisaahena yaannohu borreessamino yee Sheexaanuno Maganu qaale Mazimure Daawitinni noo qaale kulino Yesuusira. Ati Maganu beetto ikkootta, ate sokkaano soye anga sokkaano anga woroonni worte gatissaahena hanni umokki huni. Xaano Yesuusi borreessamino Magano fattantooti. Magano Magano fattantinoonte fatanaho yaanno qaale fonqolote yine tirroyina Magano hatto assitinoonte yine xaanfoonni. Hakku oli qaalunniiti yaate. Sheexaanuno qaale kulawo, Yesuusino qaale. Maganu qaale egenninoha Sheexaanuno didogawo, kaphu masaalaano didoggawo, dayihu baalu ledo diha'rawo, Maganu qaale egenninohu qaaluyi hoo'lawo yaate. Dogaasihu daannote egenninohu yaate. Na Daanieeli Maganu qaale nabbawa manchooti. Mine calla wodhinoyi daafira, barki'ne gonxoonni daafira, su'niissinoonni daafira dikka mito mitowa mannu xiwamaa wote konne maxaafa abbine su'niissirawo gede assinanni wote. Su'niissinoyi daafira digatisa Maganu qaali dikaa'la. Barki'ne goonxoyi daafira dikaa'la. Xagichu gedeeti yaate. Xagicho xagicho degemminooti giddora eeti hursaahu. Barki'ne gonxoyi daafira hursaahu xagichi nooni? Dino. Maganu qaalino itate, corqate, egemmate, egemmame mundeenke ledo mitteenni karsamate hasiisawo Maganu qaale. Mittuchu mayyii mite mite maxaaffa itate hasiisawo mitte mitte maxaaffa. Mitte mitte maxaaffa egemmate hasiissawo inte. Mite mite maxaaffa kayi egemmante mundeete giddo karsamate hasiissawo. Matsaaf Qidduuse corqine egemmine mundeete ledo karsamate hasiissawo maxaaffa giddo umite yaate. Na Daanieeli maxaafa afino daafiraati barru lamalawu diro goofinota afate dandiinohu Ermiyaasi maxaafanna Muse maxaafa afino daafiraati. Haranchu konne. Paaster Maganu maassirohe danchu daninniiti tenneno xawisoottonkehu. Baxantinohe roduuwa, ani tenne Daanieeli maxaafa wole Maganu qaali basubbano laeemmo woyite wona paasterno kayisiyo gede techo ninke mereero noo daganna ninke soqqamaanote ninke masaalaanote yitaari ledo sammi heewise laeemmo. Techo halaale coyi'rate ikkiro miteekke insa songono marre la'noommo ikkawo woy televizhiinete insa teessono la'noommo ikkanna hanni hiikkoye masaalaanchooti Maganu qaale fane Maganu qaali Maatewoosi giddo togo yawo Isaayyaasi giddo togo yaanno yee Maganu qaale nabbawaahunna rosiisaahu hiikkoyeti? Lowo geeshsha huluullisaa coyeeti. Techo Maganu qaale nabbawa ammanate taje ikkikkinni ammanate anje taje ikkitinoha lawanno. Mannu Maganu qaale la''aa woyite, mannu guluphe huucci'raa woyite isi ayyaanu noosikkiho yinayiha lawawo techo. Mannu baalu ani Maganu manchooti, ani masaalaancho, ani hawaariyaho yaannohu mayikirofoonella amadihu hanfay. Kuni leellie ga'a togo ikkawo cancu gobba hunannalla anfanni. Daanieeliuu la'neemmo woyite himanaanote. Maganu addi asse coyi'riyonsa woyite insano Maganu coyi'riyonsata affiyo mannuno afiyonsa woyite kayinnilla Maganu qaale hasidhe xiinxallitanna la'neemmo. Phaawuloosino yiinota Maganu qaali giddo Ximootewoosi maxaafi aana layinki Ximootewoosi shoolenna tonaa sasete aana togo yawo mannaho sokka sowanni yaate. Daatto woyite Xiroaada yinanni gobbawa Akirpha yinanni manchiwa aguroommota Barnoosi yinanni uddanonna maxaaffa rooreno biraannaho yinanni daninni borreessinanni maxaaffa haadhe amoe yaanna la'neemmo Ximootewoosira. Xantino roduuwa Phaawuloosi Maganu qaale duucha maxaaffa borreessinoho. Qorontoos, Roome, Efesoon duucha tonne sa'ino maxaaffa borreessinohona diada borreessa callatena xiinxallaahon maxaaffa haadhe amo. Miteekke hatte maxaaffa Muse tsaafinote, miteekke hatte maxaaffa Ermiyaasi tsaafiyotena techo ninkeno umonke heeshshi assine Maganu albaanni Maganu maxaaffa la'nammora Maganu albaanni huucci'nammora hasiisawo. Maganu kaa'lonke ninkeno jawaanto. Paaster Maassami layinki xa'mo'ya Daniel tenne huuccattosi giddo an appeal for grace woyim maarote Maganu eltora huuccatto assana la'neemmona hanni te huuccatto giddo mayi mayi guma ikkiyo leellaaro haranchu worattonke. Daanieeli lamalawu diri goofiyotanna Israeelete ooso xaano hadhinokkita afi wote mayiraatikka Maganu sammi yiinohu? Miteekke miteekke tini hizbe xaano tini daga xaano busha assitanni noo daafira xaano Maganu shiqqinokki daafira Maganu hedo hedosi soorrikka yee waajje Maganunniwa huuccanna la'neemmo. Huuccawote mitteege nafa tini hizbe dancha tini hizbe dancha dagaati huuccanna la'neemmo. Ikkiyote xa ninke gobbara mannu umisi umisi daga dancha dagaati faayyate yaannaati macciishshineemmo. Sidaama lammohu Sidaami gedee daga dino mamano dianfa yaanno dancha hizbeeti. Wolayittaho lamehu Wolayittu gedeehu dino wolu yaanno bakka faayyate. Wosincho adhitaate baala hanqaffe amaddiyote mitte bushano anfaakkite mereeronsa mooraanono dino hattoreeti coyidhaa yaate. Umi uminsa daga danchate. Koye kayi Daanieeli mitteno ninke assinoommosi dancha dino. Ate Maganu aana soro assinoommo, bunshe assinoommo. Wodaninke afa hee'reennanni ateta hajajokki hiiqqinoommo. Masaalaano dagge gashshitaworira gobbanke gashshitaworira nugussankera coyidhu wote, annuwinkera coyidhu wote, dagate coyidhu wote hatte masaalaano dimacciishshinoommo, macciishsha gimboommo, insa atewi abbitino sokka gimboommo, macciishsha gimboommo. Mooticha'ya, ati keeraanchoho, ninke aanaati bunshe noohu, ati keeraanchoho. Xa mayyaate kuni? Di ninke assinoommo danchummarana eltokki daafira calla yite gatona yiinke. Su'mikkira yite eltokkira yite ninkera tinxaani xa'mayi noommori dihasiissaankete. Di ninke dancha ikkineennana ati dancha ikkootto daafira maarokki daafira eltokki daafira yite assi yee wocco dire bukote aana gongo'me qatumete huucci'ranni Maganunniwa qole ille'ya kayisummo yaanno. Na Daanieeli huuccatto mitte geno umu keeraanchimma dinoote. Daanieeli umosi cubbaataammu ledo mitto asse kiiranna la'neemmo. Daanieeli assiyoti bunshe ani anabbawammoti dino. Daanieeli qaaqqimmasi jammare geedha geeshsha Maganu ledo qaafino manchooti. Qarru iillaawote hanni Maganunniwa gulupheemmo yee guluphawo manchooti. Maganu haaqe tiraata maaxameworicho tirameworicho tirawo egenno uyinosi manchooti. Ani maxaafa nabbawummote Daanieeli assewo yinayita busha nabbo mittowa dilao. Daanieeli aana soro hassara ofolte 103 mangistete gashshitara Daanieeli ledo worroonniri insara aliidi asse nugusu iso shoomiyo daafira gillesi minisi giddo Daanieeli hiittoo yite ofolte sibsaasite la'ino yaate. Heme callakki gobba ikkikkinni hakkuyira ajanda ofollite la'e ofolte la'e hiittooho minesi hiittooho yite la'u minisi giddo Daanieeli kullayire afi'nori dino mittore. Gobbaana hiittooho yite la'ote gobbaano kullayire afi'noha dikkino. Manna gashshaawote hiittooho isi gubbote gedeere adhaakka adhaaho wolewiinni mannuwiinni konne asseemmohena konne uyie yaanno kawa ka'a qolte seekkite fonqolte la'u wote Daanieeli keeraancho xa kayi konne darga ani keeraancho diyaanno ninke ninke tenne assinoommo yaanni huuccanna la'neemmo ninke annuwinkera masaalaano coyidhure dimacciishshinoommo. Ninke yaanni umosino giddo eesse kulannaati la'neemmo. Daanieeli honse tonaa settenna tonaa honsete aana Magano'ya yaa Magano'ya ate albaanni huucci'neemmohu bayira maarokki daafira ikkina ninke keeraanchimma daafira dikkino. Dikkino. Maccakki ninkewa qoli Magano'ya. Macciishshinke. Illekki ninkewa qoli Magano'ya. Illekki lainke. Bunshenke na su'mikki woshshamino katamiranna su'mikkira yite Magano'ya macciishshi. Magano'ya macciishshi. Magano'ya gatona yii. Magano'ya macciishshi gatona yii. Hige hige marro marro hige tenne yannaati la'neemmohuna mito mito wote ani togooho ani togooho yineemmoti no. Agurtino woyyate. Anfa hee'ne hiittooreetiro wodaninke afanna. Mito mito wote ninke manni togoo hine dancha danchare calla manninke daafira coyi'neemmoti no. Hege manninke daafira dancha coyi'ra danchatenna ikkinokkire coyi'neenna dancha dikka. Busha bushaho yaate iso. Hakko iso Maganunniwa shinqayi wote hakko iso Maganunniwa shinqayi wote danchummanke adhine dikkiyo shiqate hasiissanno. Loonsoommo danchumma kiirate dihasiissanno si albaanni. Bunshenke maanxummokkinni Maganoho kulateeti hasiisahuna Daanieeli maarokki daafira eltokki daafira yee Maganu elto daafira dihasiisaanke ikkeennaatina dininke danchummarana ate elto daafira yite assinke yee huuccattosi mittoreno umu keeraanchimma amaddinokkite yaate. Umisi keeraanchimma ku'layi tenne assoommo tenne assinoommo ninke dancha mannaati yaanni ikkikkinni umosi shollishe isi umisi nafa keeraancho nafa ikkiro dagate ledo mitteenni karsame ninke tenne assinoommo ninke tenne hunnoommo tenne hunnoommo yaanni coyi'rannaati. La'neemmo. Ikkina keeraanchimmasi ku'lanna la'neemmo Daanieeli. Paaster Maganu baxise maassirohe. Baxantino roduuwa, halaalinta lowo geya hasiissanke hedooti Maganu qaali xa aani noonkehu. Addinta te yannara addinta Facebook, YouTube yineenna addi addi coyi mereeronke leelle bire biresi maaxamino mayimmanke mannimmanke reqecci assino yannara Daanieeli huuccatto lowo geeshsha hasiissanketa ikkitinota la'neemmo. Daanieeli huuccatto giddo lame coye anno kise sa hasi'reemmohu. Daanieeli ayeraati togo huuccaahu yine la'nanni woyite diumisiraati, mannaho, wolehooti, dagateeti. Umisira yinummonte gede hatte gobba giddo nugusu sufe layinki manchi isooti. Woy kayinni hatte gobbara shoolu ayino yine woshshiniro nugusa mite yine hakkuyinni sufe sasu jawa biiloonye afidhinorino hakko sasi giddo mittu isooti. Xa kayi nugusu hakko sasirano aleenni asse mootoonshe aasira hedayi nooho. Isira hasiisaasiri tini gattoe yaannoti nooikki manchooti. Kayinnilla wolootu coyi, dagate coyi, Maganu mini coyi goxicho ho'liyositanna isi anga noore baala nooikki gede asse kiira assiyosita la'neemmona ninke huuccattono assi'neemmo woyite ayeti huuccattonke birxichi, ayeti huuccattonke mereershi? Maganu anera tenne assie, anera tini gattoe, anera ane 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 yineemmoreetinso wolootu daafira hendenna Maganu albaanni yanna adhine shinqeemmoreetiro lowo geeshsha la hasiissanke yaate. Yesuusi rosiisinonke huuccatto la'neemmo woyite hattee giddo ane yaanno qaali mittunku dino. Hananfeemmo woyite mayineemmo? Gordo hee'rattohu annanke yineeti hananfeemmohu, ninke anna. Mereerohono ninkera togo assinke, ninke togo yiinke, ninkeeti Maganu qaali giddo egennaminohu. Ikkina ane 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 yaanno qaali horonta egennamino ikkiha ikkinota la'neemmo. Daanieeli gede huuccattote manna ikkinammora Maganu kaa'lonke. Techo hananfo. Paaster Maassami, tenne giddo hani the value of intercession ወይም የምልጃ ጸሎት አስፈላጊነት ku'u ku'uyira huucca mageeshshi geya hasiissaatero hanni kayisattonke. Miteekke mitu manni lawishshu geera Yesuusi ama Maariyaami woy kayinni alba reyinori Maganu qaali giddo noori tewo ninkera huuccaonke woy insa widoonni hingeeti huuccatto assi'neemmohu yaannohuno noona. Daanieeli wolootaho assi huuccatto hattoo hedo ledo mitteenni la'nammora dandiineemmoti hanni mitteenni kayisattonke. Mittichu manchi huuccay mayyii? Magano ane maassi'ri, galte'ya maassi'ri, ooso'yano maassi'ri, wole kayi aguri, wolu baalu gatona. Amaarinyu እኔን ባርክ፣ ባለቤትን ባርክ፣ ባርክ ልጄንም ጭምር፣ ሌላው ሁሉ ይቅር። ይህ ውጭ ane maassi'ri, galte'ya maassi'ri, ooso'ya maassi'ri, wolu gatona. Yee huuccota la'neemmo. Bashsho ani alatticho na ane egentinoonnirina maamaraho yinanniwa hareemmo shiimu noommo anni'ya ledo. Mitu mitu hashsha kae hashshi mereero huucci'raahu no mitu mitu manni. Huucci'raahu di wodaninsa giddo huucci'raana qaalensa gotti assite huucci'raahu gonxe hee'neemmo. Mayyaanni huuccanna macciishsheemmo Magano'yanna'ya mannu baalu dayinota mayira dangoro hawe goxe hee'reennanni calli'ya hashsha baqqi yee huucci'ranni noommohena macciishshi yaanni huucca afoommo. Hatto yaa mayyaate woloota kassasayino yaate. Goxewo mannu mayira dayinoro hawe goxe noona aneetilla yee umisi danchummaati kulayi no. Wolete goxxiyorrano huuccate ledo'ya noore baala xa fooliishshidhe noore daafurte fooliishshidhinore baala ati maassi'ri yee insarano goxxiyorrano huuccateeti hasiisaasi. Maganu qaali diininkera nafa huuccinammoraati kulaankehu. Sidaama ikkinoommori Sidaamira calla huuccinammora ikkikkinni Sidaama ikkinoommori manna baalaho. Oromoteno, Wolayittahono, Kambaatahono, Amaarahono manna baalaho huuccinammoraati. Qarramohura baalaho huuccinammoraati Maganu qaali kulanke. Jaallankera calla ikkikki diinaho nafa busha assitaa'nerira huucceeti yaanno Maganu qaali. Daanieeli wolootu daafiraati qatume galiyo. Tonnikki fooliishsho aana la'neemmo wote sase lamala dancha sagale itikkinni buudhikkinni dadillayi sayiseehu di umisira isimma beete beete mangisteteeti noohu nugussa heedhawaati noohu wolootu soqqantaari noosiho intaari angaari qarra afi'noha dikkiyo ayirrado mancho darrinseenna hee'rawo qatume huccira mikinaati ayino diumisi daafiraatina woloota hooti huccayi no kuni manni keeraanchimma fule gobbansara ha'raa gede assi Magano. Tini qarru yanna tenne qarru yannaati gumulo eltaa gede assi. Mannu wolapho gobbansa eo hatto yee huuccayi no. Assinoommori no maari ati gatona yiinke. Ate macciishsha gimbummota soottora ate masaalaano macciishsha gimbummota baala maarte gatona yiinke yee wole dagaraati huuccanni no. Wolu ayeti Maxaafu Qidduusete giddo wole huuccehu Museeti. Muse shoyilloo barra ilaalu aana keeshshe Maganu ledo tonne hajajo abbara hariwa keeshshe dayi wote Israeelete ooso Aarooni qarrisse Magano loosinkete ise Magano angate loonsa laweemmo. Magano loosinke koye Gibitsete noore bushare tamaarte daggino. Gibitsete magansi'nayikkiri dino baala haqqa kincho baala raachuwa baala Magano loosinke yite qarrisseenna giwita iso gawajjitara nafa heddeenna meentu maccayi nagoowi worqe haare hatte worqe cancane siito loosiyonsa worqete siito hakko siito doyissite Maganinke konneeti Gibitsete gobba fushshinkehu yite anga gantayi faarsita kubbitaa yaate. Xeertote hee're kuni mannu mayiraatikka kubbayi noohu? Hedo olu noona ola hedo olu dayinnansa ola qeele diina qeele ikkayi nootekka yee hede daye lai wote diina qeele kubbayi noona mannu ada Maganu angate loonsoyi Maganu magansi'rayti kubbayi no. Hakkii hanqe hakkoye Maganonsano hiqqaqqe abbiyota hajajono hole ikkiyota la'ne. Maganu danqiyosi mayira assitto mayira hanqootto yee hanqaanko hakkiyo hakka wote hanqaraati worrosi. Hakkuyi gedensaanni Maganu Muse tenne daga huneemmo ani. Ate kayinni ate kayinni maassi'reemmohe bayira daga ikkatto ati. Tenne daga huneemmo. Maganu anna'ya. Tenne daga huntooti. Tenne daga hunattonkunni ane xaafoottuhunni maxaafikkinni Su'ma'ya hakkii hooli yee huuccinota la'neemmo. Wole dagara huuccannaati la'neemmo. Busha assiteyoore. Insa hunattonkunni ane huni yee huuccanna la'neemmo. Yoonaasi kayinni nabiyyichu masalaanchu Yoonaasi tini daga giirante wiliiltanna xiintanna la'ara hasi'rino. Ilaalaho shiinqichoricho kaasire caalu hunda ofolle sammi yee daa''atara hasi'rino katamu giiramanno. Maganu mannu maaro xa'mirita hakkoye hedinore abbikki gatino. Maganu ani lubbote hee'rammora dihasi'reemmona shiie. Hattino huuccattote maara mannu gatino mannu gatanna la''ammonkunni shiie yee huucci'ranna la'neemmo. Muse kayinni insa hunattonkunni ane huni. Hawaariya Phaawuloosino Roome tonaa mittete la'neemmo wote maani kunni Israeelete mannira anilla bao insa gattaa ikkeenna maanilla bao yaanna la'neemmo. Iyyoobi jaalla afi'no sase jaalla. Qarru iillisinote hatti jaalla isira dancha dikkitino. Kuni qarru iillinohehu cubbikkinniiti. Busha assiteennaati. Yite hatti jaalla iso mishshanna cubbaataamo yitanna la'neemmo. Isi kayinni insa daafira huuccino. Matsaafu mayyaannonke? Iyyoobi shoyillina lamenna tonnete la'neemmo wote Iyyoobi jaallasi daafira huucci wote Maganu qafadosi qoli yaanno. Qafadosi qoli yaa mayyaate? Baeosire baala galagale qolisi yaanno. Lowo geya hagiidhinota la'neemmona. Huuccattote guluphineemmo wote uminkera huuccira danchate, oosonkera huuccira danchatena uminkeranna oosonkera calla ikkikki huuccattonkeha dunkaana shinqicco geeshsha halalshinammora hasiisanno. Akkawaawenkera huuccate hasiisanno, Sidaamira huuccate hasiisanno, hakkiichi Sidaami sa'ne Wolayittaho, Kambaataho, Hadiyyaho huuccate hasiisanno, qarru noowa baala huuccate hasiisanno. Maganu manni huxxuyi huxxaminoha ikkate dihasiisanno. Huxxu giddoyi fulinoha tidhaminoha ikkate hasiisanno. Mannu barru wolu qarra aneho yee mannu usuramaa wote, mannu qarramaa wote, mannu hudiraa wote, mannu wi'laa wote ane qarraati yaannohanna wolu daafira huuccaha ikkate hasiisanno. Mootichu Yesuus Kiristoosinna alame noo aana noo wote wolootaho cubbaataama huuccannaati la'neemmohu. Na ninkera uyinonke uno konne ikkino daafira Daanieeli cubbaataammu daafiraati huuccanna la'neemmohuna mini mannira, jaallankera, wolootaho, cubbaataammaho, hudidhiyorira, xiwantiyorira, wi'litaarra, qarrantiyorira baalahooti huuccate hasiisaho. Ikkina huuccattonke ane maassiri, galte'ya maassiri, ooso'ya maassiri, wole agurittono qarru dino yee huucciri manchi gedeeta ikkate dasiissanno. Paaster Maganu maassirohe dancha gede assite tenneno kayisoottonkehu baxantinoe roduuwa halaale coyi'rate ikkiro afa hoongayi afiweellete huuccatto addi addi daninni sorote sorote aana ubbanna la'neemmo. Wona paasterino lame ososhshiishshawota Maganu qaali Maganu hedo gede ikkiteyoki huuccatto kayisiyona mitte ge mannu mitu mayyaanna macciishshummo techo techoyi mannu heme aguriyoyi hakku dihagiirsiisaa coyeeti. Woy buna angayiwa woy mito mitowa aga eweli togo diikke ewelicho togo ikkite afitta yaa agurroyi. Hiitto yinanni woyite bakka coyi baalu beetekiristiyaane e'eyo. Roowete hashsha woy hattoo pirogiraamete aana anga kayise hanni ballo ewelichi togo ikkeyona hanni huuccinosi yee ofollawo yii. Hedosi dihuuccinawa yeeti kayi hattee too qole mannaho iillisho yitaatena hanni huuccinosi hanni isera huuccinosi yee ofollawo yiina. Maganu kayi wodana la"awo. Mayiraati hatto yinayi hee'noonnihu? Mayiraati hatto ikkinayi hee'noonnihu yinayita wodana la"a daafo lowo geeshsha qorophate hasiissaanketi. Paasteri ku'u ku'ira huuccona yaannoha seekkeeti kayisehuna ani shiima leda hasireemmohu mitu mitu manni huucca dandaannori eweluooti. Maganu ooso ammantinori giddo lame gaamo no. Mitte ammanate aliiditi woy kayi woleho huuccitaati xalala, ti'i kayinni huucca dandiitaa ikkiti woy huuccattonsa macciishshantaa ikkiti yee hedaamani noona, hatti kayi lowo so'ro ikkitinota Maganu qaali kulanke. Maganu qaali xalalu manchi huuccatto bayira looso loossawo yaannona, hakku xalalu manchi yinihu ayeeti yine la'nanni woyite wona paasterino kayisehuna Daanieeli uminsa Maganu albaanni dancha heeshsho noonsari ninke xalallareeti yitanna dila'neemmo, ninke cubbaataammaho yitanna la'neemmona Maganu qaali xalalaho yaanno woyite cubbosi Yesuusi mundeenni hayishshi're keeraa'mino cubbaataamooti. Hakko daafo baalunku Maganu albaanni anna annanke yine shinqammora huuccattote galatu shinqammora Maganu balaxe ooso'ya yee woshshinonketa kaayyo uyinonketa la'neemmona togo gaamo gaamme ewelichi widoo huuccireemmo, ewelichi huucca hoogiero, ewelicho daa hoogguro yineemmori xaa yannara haaru gondoori giddo horo nookkita la'neemmona Maganu fajjo ikkiro wole yannara tenne hala'linshe kayinseemmo yitaa hedo heedhaae. Pastor Maassami hanni suffe The Work of the Messiah የመሲሁ ስራ ወይም buuraminohu loosi maatiro tenne hedo ledo Daanieeli huuccatto ledo amadisiisse haranchu worattonke. Daanieeli huuccatto lame hajo aana uurritinote. Lame hajoraati huuccinohu, lamericho xa'minohu. Umiti dagate cubbi daafiraati. Layikkiti ubbiyo diigantiyo beete meqideseraati. Israeelete diigantiyo beete meqidese daafiraati huuccinohu. Na Maganu lamente huuccattosira tumo qoliyo malse uyinosi. Maganu malse buuraminohu daanno yitaate. Buuraminohu Masihichu daanno. Hakku ayeti buuraminohu Masihichu Yesuusaati. Isi daannona isi daannote kayinni isi daa di Ayihudootunna Yerusaalamete beete maqidase calla ikkikkinni isi daa alamete daga baala horoonsidhata ikkitawo, baalaho xaqqantata ikkitawo isi daa yee kuleyoosita la'neemmo. Daanieeli honsete lemiina mittete lemiina lamalate geeshsha nooha la'neemmo wote buuraminohu daanno. Buuraminohu Mesihichu daa. Daye maassawo, daye leericho assawo. Umihu sa'noonniricho amatsa ይጨርሳል። Sao amatsaho yaa mayyaate? Saote yaa mayyaate? Anfa hee'ne wodanu afanna affino cubbu baalu ninke cubboho yineemmohu baalu addi addi ayinati tiro afi'no. Amatsaho yinannihu transgression yinannihu Ingilizanyunni hakku qaali anfa hee'ne wodanu afanna aliidihu uyino hajajo sa''ate. Diso'nena diafa hoongena anfayi hee'ne wodanu afan sa''ate yaate. Lowo geya busharichooti yakku. Mito mitoote anfummokkinni assinoommoha anfummokki assinoommoha cubbonke gatona. Ise ani mito mitoote hedeemmote anfummokki assinoommo cubbi hiikkoyeetikka yee hedeemmo. Soorraahuta afaawa geeti soorrayi no. Di umosiiti minii fule harayi noohu. Umisi mine ikkiyokkiha manni mine noota hawiyooni. Umisi daallasa ikkiyokkihu aana goxe noota hawiyooni. Ayi giddeessinosi? Afaa hee'reeti. Qaaluno kulanna wodanisino kulanna afaa hee'reeti. Amasa hakkoeti saaya hakkoe hattee huno anfa hee'ne hunnoonnita hattee gatisannoya. Hattina Maganu albaanni maaro dafidhinote yaani? Wona daffa heedheeti assoottohu yee Maganu maaro dayanno aanno. Misaale lemiina settena lemiina shoolete annunnihanna amanniha mooraahu hakko moorihu gedensaanni cubbo diloosoommo yaannohu no. Wodanisi afa hee'reenna assiyota afa heenosi dicubbo yaannohu no. Hakku kayi hunnohu jaalaati yaate. Hunnohu ledo kiiramaho yaate. Huno Masihichu daanno wote maaro xa'mi'niha ikkiro anfayi hee'ne hunnoonni cubbino maaro afi'no yaate. Maaro xa'mi'neenna maaro afi'nokki cubbi dino Maganu albaanni. Hakku Masihichu daanno wote tenne assawo. Mootichu Yesuusi Kiristoosi mundee hayishshitannokki cubbi dino. Mootichu Yesuusi Kiristoosi mundee hayishshitakki cubbi dino. Layikkita hakku Masihichi maassaho cubbo gudawo yaano ኃጢአትን ከፍጻሜ ያደርሳል። ጩቦ ጉሙሎ ይልሻው ያ isi daanno wote cubbu gumulo ikkahu mayinniiti? Maarotenniiti. Cubboho maaro aanno. Qaraaniyote du'nanteyo mundeesinni manchu ooso manni manchu beetti manni ooso cubbinsara maaro afidhanno. Sayikkita bedelin yastaseriyal. Hunnoonniha Maganu xaano assinoonnira gato aanno yaate. Gato aanno. Mannunna Maganu mereero araara assawo yaate. Mannunna Maganu mereero araaru ikkawo. Araaru hakku di mulla ikkawona waaga kaffalleennaati ikkawo. Atonement yaannohu qaali mundee du'nanteennaati araaru ikkawo. Aye mundee du'nantawo? Mootichu Yesuusi Kiristoosi mundee. Ani hunoommo hunora isi baateenna wolu baateenna cubbo afi'nokkihu aneha cubbo cubbo afi'nokkihu isi adhe isi keeraanchimma ane cubbaataamo eennae araaru ikkawo anenna Maganu mereero araara assawo. Hakkiichi saeno mayyaanno? Hegere keeraanchimma abbawo yaanno. Hegere keeraanchimma abbawo. Isi abbawo keeraanchimma hegerete ammantiyorira. Cubbo'ya isi duqqe aneta xurtiyo uddano isi uddire isita xalala uddano anera uddisiisi. Ane cubbo aneta cubbuyi xurtiyo uddano isi uddire isi keeraanchimma isita waajjo uddano ane uddisiisa yaa. Hakku Mesihichi daannote hattoore assawo. Hakkuyi gedensaanni raayinna tinbitin yattimaal yaanno qaali Daanieeli honse lemiina mitte lemiina lamalate geeshsha nooha la'niro raayinna tinbitin yattimaal. Hatto yaa mayyaate? Masaalonna ajuuja Sumudo anno goofimarcho iillitawo yaate. Hatto yaa mayyaate yiniha ikkiro isi daanno wote masaalote coyi'noyi qaali wo'mawo. Masaalaano ajuujate la'inori wo'mawo yinoonniri wo'mawo yaate. Goofimarcho mayyaanno? ቅድስተ ቅዱሳንን ይቀባል። ቤተ መቅደስ lame kifile afidhino. ቅዱስ ቦታ yinanniwi no, xalala dargaati yinannihu, xalalate xalalaati yinanni dargi no. Sayikkihuno no mannu gamba yaanno dargi courtyard yinanni. Xalalate xalalaati yinanniwa qeesootu alaqichi liqe kahine yinannihu callaati eaho. Na mayyaanno Daanieeli maxaafi xalalate xalala buuraho. Di tenne Israeelete beete maqdese di baattoeta tenne ulata yaannona iimiidi beete maqdese giddo xalala xalala ቅድስተ ቅዱሳን buuraho. Ibrayaani settenna mitte la'nummoha ikkiro iima ninke daafira iimiidi beete maqdesera liqi kaahinicha hatto yaa mayyaate kaahinaatote umiidiha ikke ninke daafira uurrawo yaate. Kunnira Masihichu loosi bunshe gumulo iillishawo, cubbo gumulo iillishawo, soro baala hegere keeraanchimma abbawo, masaalo gooffa gede assawo, xalalate xalalaati yinayita beete maqdesete giddo xalalate xalala yinay darga buurawo. Hatto yaa iima ninke daafira liqe kaahinacha ikke uurrawo Maganu albaanni ninke daafira uurrawo yaate. Hakkuyi buurammohu loosi maatiro Daanieeli maxaafi giddo honsikki fooliishsho lemiina mittete lemiina lamalate geeshsha noohu la'ana la'nanni wote buuraminohu loosi konneeti. Haranchu. Paaster Maganu maassirohe, konneno danchu dani woroottonke. Baxantinoe roduuwa, halaale coyi'rate ikkiro Daanieeli hasattono Daanieeli wodanaho ayirrinosi coyi no. Kayinnilla Maganu hasatto Daanieelite lowo geya roortinota ikkitinota la'neemmo. Daanieeli miteekke isi wodanira ayirre noo coyi hatte yannara dagasi Baabilooninni woyi Medo Faarsi gashshootinni fule Yerusaalame mara hakkoye diigamino mine minanna hakkiicho teesse gashshoote kalaqi're ofolla ikkara dandaanno. Maganu hasatto kayinni hakkiinni mageya bayira ikkitinota la'neemmo yaatena techono ninke heeshsho giddo miteekke Maganu albaanni bayira xa'mo'ya tenneeti yineemmo coyi hee'rara dandaanno. Maganu Anninke kayinni hakkii sa'ino haja, hakkii sa'ino hedo anna annaho noosita la'neemmona su'misi maassaminoha ikko. Qaaluno yaannonketi hatteeti. Ki'nera nooe hedo ani afoommo. Anna annaho ki'nera hedo nooe yaanna anfeemmona hattee Maganu ninkera noosi hedo bayira hedo mannu gato ledo isi hegere gashshooti ledo amadantino hedo wodanchinammoranna hattee soqqamammora Maganu kaa'lonke. Paaster Maassami mitte xa'mooti gattaaetina hatti gumulote xa'mo'ya the prophetic calendar woyi himanate barra woyim yanna kiirrayi gari hiittootirowanni haransite worattonke. Daanieeli fooliishsho sette kiiro tonaasasenna tonaashoole la'neemmote Daanieeli ajuujate lamu hasaabbanna macciishshi mamooti geeshshaati kuni ikkaahu? Maganu shiqishsha kakkalo gattu Maganu mini kadami cubbu mooahu mageeshshi geeshshaati yee ko'ee xa'manna lamu hasaabbanna afummo yaanno. Iimaati hasaabbanno. Lamu hasaabbanna. Ayeootiro dikulihona lamu hasaabbanna afummo. Hakkuyi gedensaanni mayyii yaanno? 3,600 barri gedensaanni 3,600 barri gedensaanni beete meqdese keeraa'mitawo xalaltanno Maganu mini keeraa'mawo yee coyi'ranna macciishshummo yaanno. Hakkoye macciishshihu gedensaanni mayyaate hatti dihuwatino. Dihuwatino kikki hakkiichi sae mittoreno dikulinosi. Huwatikki gate. Hakkoye huwatikki lowo geya keeshshihu gedensaanni 10 diri saihu gedensaanni taaga 3,600 barri masaalo kulisi wote kulikki gatiyore hakka wote kulikki gatiyore kulate sokkaanchu Gabirieeli Daanieelira galagale leellinosita la'neemmo 10 diri gedensaanni. Hakko leelle wonaho settikki fooliishsho aanaati tenne 3,600 masaalo la'neemmona honsikki fooliishsho aana kiiro 24te taaga kulikki hariyore xawise seekke kulasira dayinota la'neemmo. Mamooti geeshshaati? 3,600 barri geeshshaati. Hatto yaa mayyaatero kulara daye lamalaawo lamalaawo yinoonni. Hakkuyi gedensaanni lamalaawo lamala gedensaanni ikkaworicho wona timirtenke aana masiichu daye assawo richo anabammo'ne gede hakkuyi gedensaanni lamalaawo lamala gedensaanni ikkaworicho kuliyoosi yaate. Lamalaawo lamala daafira kuliyoosi. Mayyaate lamalaawo lamala yaa? Lamalaawo hige lamala gannummoha ikkiro 750 ikkawo. Masaalote mittu barri mitto diro ikkiyota anabbambeemmo lowo darga. Matsaaf Qidusete mito mitowa mitto barraati yaa mitto barraati. Lee barra loosiri lamalkiwi Maganu sambataati yiiro lee barra loosiri yaate. Kayi mitu mitu masaalote qaali coyi'noyi Daanieelinna Raayyete maxaafa Ajuujate maxaafa la'neemmote masaalote coyi'noyi barri. Hakkoye tirrayote masaalote mittu barri mitto diro. Mittu barri mitto diro ikkiro lamalaaho lamala yaa mayyaate? Lamalaaho 750 barraati. 750 barraati yaa 750 dirooti. Mittu barri mitto diro ikkiro. Hakkoye murranni yaa mamiichiiti murraahu? Taaga lamal settikki fooliishsho aana kulisihunni 3,600 barri woy 3,600 dirinniiti hakkoye qannansahu yaate. 750 murrannihu hakkiichinniiti yaate. Mamooteeti jammaramaahu hanafamaahu hakku barri Nugusu Arxekisisi Ayihudootu marte Israeele Yerusaalame galagalte mintara ajajo uyinsahunniti jammaramaahu hanafamaahu yaate. Mamooteeti jammaraminohu hakku 752 Yesuusi ilamikkinni amata alame jammaraho yaate. Hakkiichinni kayinsayi hakki ka'a kuni tini masaalo yaate. 750 barra hakkiichinniiti murrayi. Hakkiichi murrayi wote kuni xa lamalawu saaminte sasewa beehantinota la'neemmo. Xa sasewa beehantinota. Umita mitte saaminte la'neemmo. Daanieeli honse la'e lemiina shoolete lemiina lamalate geeshsha nooha la'e seekkitine mitte saaminte shoolina mitte saaminte la'neemmo, no no lamala saaminte la'neemmo, lamalao lamala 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 la'neemmo, sasewa beehantiyo. Layikkita leyayina lame lamala la'neemmo, sayikkita lamalayikki lamala mitte la'neemmo, mitteenni lamalao lamala. Galagale yeemmo, lamala lamala la'neemmo, shoyillina honse dirooti. Yerusaalame loosanta keeshshitu yannaati hakko. Leyayina lame lamala la'neemmo, shoole xibbenna settayina diro, settayina sase diro Nugusu Arxekisisi Yerusaalame galagalte loosantawo gede awaaje uyihunni jammare Mootichu Yesuusi xammaqami geeshsha noo diri yanna lemina lamala eedi iillishaanke yaate. Hakkuyi gedensaanni goofimarchuta mitte lamala la'neemmo. Goofimarchu lamala mereeroho Masihichu xammaqamanna la'neemmo. Hakkii reyaannano la'neemmo hakkooti yaatena shoole xibbenna honsawo diro kayinsayihu lamu kuminna sasu xibbi masaalote dirinni kayinsiro tonaa settenna shoolina shoolete geeshsha iillineemmo. Paaster Maganu batise maassirohe. Baxantino roduuwa, techo Maganu qaali addinta lowore rosiisionketa ammanneemmo. Maaro eate, aagintaawate, sheshiffatate widira yaanno birxichinni yaate. Daanieeli dagasi haa're, umosi haa're Maganu albaanni umi widoonni dadille, umi widoonni qatume huuccattote keeshshinota la'neemmo. Kayinnilla Maganu hattee giddo mereero eeenna sheshifatate widira, wodanchate widira, hagiirru widira sainota la'neemmo. Su'misi maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, ninke heeshshono hattoote. Maganu albaanni aye coyi dadilliseenna, aye coyi ayirreenna shinqe dadillinoommo gede diingeemmo, ayirreyonke gede diingeemmo. Ninkerano sheshifata, ninkerano hagiirrenna teuullayino sae hegere hagiirre Maganu aannonketa uyinonketa la'neemmo. Su'misi maassaminoha ikko. Mite ikke wona paasteri kayisanna mittu diriya Maganu qaali giddo himanate kiironni mittu dirooti yaanno woyite mitu mitu manni kuni coyi haaro ikka'nera dandawo. Paasteri tenne albano addi addi xiinxallubbankera kayinsoommo daafo Maganu qaale dinabbawiyona ani kayi lame base ledo la'nammora hasi'rummo. Mitte base noohu Hizqeeli himanaanchu tinbite Hizqeel aana nootena fooliishsho shoole kiiro leete aana Maganu qaali togo yawo. Kurino guditto gedensaanni qiniiticho qiniitichu midashsho midaadikkinni goxatto. Yihudu mine mini cubbono duhatto. Mitto diro mitto barra asse shoyilloo barra oommohe yaanno. Mitto diro mitto barra asse shoyillawo barra oommohe. Hattono Zahulqu yinanni maxaafi giddo umi widoonni Maganu qaali giddo fooliishsho tonaa shoolenna sajjiina shoolete aana togo yaanno. Baatto guungiissitini barri kiiroyi shoyilloo barra mittu barrirano mitto diro cubbo'ne shoyillawo diro duqqitinanni hanqo'yano affinanni yiinota la'neemmo Maganuna. Baxantino roduuwa, Maganu qaali giddo himanate kiirrayi kiiro giddo mittu barri yaa mittu dirooti yaannoti Maganu qaalinni kainota ikkitinota la'neemmo. Techo xiinxallonke kowiicho gumullayi Maganono galantayi Maganu fajjo ikkiro daggawo lamalara tonaa mitikki xiinxallonke haa'ne shinqeemmoha ikkawo. Tonaa mitikki xiinxallonke birxichi yaannohu From War to Victory, oluyi qeellete widira yaanno birxicho afi'rino. Hakko hatte xiinxallonkera xaandammo geeshsha techo xiinxallonke Maganu galatate gundeemmo. Ane ledo galanto. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki anenna roduuwa'ya annuwa'ya amuwa'ya techono rosiisattonkera techono xawisattonkera mereeronke nootto daafo su'mikki maassamo. Maganonkenna Annanke ninkeno Daanieeli gede ninkeno Yesuusi gede Phaawuloosiuu gede qaalekki xiinxallineemmore huuccattote manna ikkine ati ninkerano dagankerano gobbankerano nooheta dancha hedo wodanchinammora hatteeno ikkate widira wo'mate widira abbineemmore ikkinammora kaa'linke. Daganke addi assite towaatti haaro xibba dayinoha koroonaho yinayiha ati la''attora ati dagakki maarokki towatattora huucci'neemmohe. Duuchu manni koroonu daafira huluullamino, korona waajjeyo. Ninke kayinni ate waajjinammora, ate banxammora, mannu korona waajjintenna isiwii xeertirate hasi'rinte gede ate ooso cubbuyi xeerti'nammora, cubbo gimbammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Banxeemmohe paasteri macciishshanonke daa''ataanonke noowa baala ati maassi'ri. Hasidhaahe coyi aana baala annimmakkinni mereero e'e kaa'lattora maassi'rattora huucci'neemmohe. Galaxxineemmohe, banxeemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantinohe roduuwa daggawo lamalara xaandamo geeshsha mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme. Huuccireemmohe, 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 eegameemmohe. Anga'yanna wodana'ya ate wido kayise, umo'yanna daga'ya albakkiinni sayise, huuccireemmohe. Ermiyaasi biidhaa mundere Maariyaanni laamate cubbo Daani'eel albi annowata Sao kulaanni agintambo Mannu shede qoteho dukke Woxarattu mittu mittunku Museno yiihe anehune Eeggote manna kulattonku Anga'ya kayisiroommo albakki hasiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Womu Daawiti ate alba hasiri daga hudidhu waro Iyyoobi oososi daafira shiqinsho eeggote kakkalo maarokki batinye aggaxxe urroommo daga'ya riqiwe barshe sao sarxe agure yoommo albakki agintaawe anga'ya kayisiroommo albakki hasiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Ate wayigu hayikkiro su'mikkinni woshshanteyo daga baattonsano hursatto gede diriirsite maarote anga ate qiniitichonni xaarte qaagge yootto hexxote qaale aju akkali mi'a labbaahura Magano qaasi ate caale anga'ya kayisiroommo albakki hasiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Ko'ira owaatanni anfo wanjoora faro kule sassaqamikkinni arara ate alba fushshire fule massagaanotenna dagate afo warrawo xaadattora huucciroommo Yaabeetsi gede daga'ya daanna fadattora anga'ya kayisiroommo albakki hasiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora. Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Baatto ikkitonke akeldama yannanke hatto ikkaboodi ayirrinyikki xeertironkena eeggote mannakki ati wodi ate xawu farro diikkaw ikkanno ikkinnena umo arangamikkinne ayishite keerensinke hiqqite rumo anga'ya ayisiroommo albaakki yasiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora. Uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora xalalle tarrishu fushshattora.